sarokni resamu khorang kuchu ke resak jaknai kai dorung kha sini tong thai te thang digi sigi phuro subanai sa sungsar sai jagui thamphano eba hatai rokni nangui tislamo kita jagui thamphano sungkirikla tui rok kutuk sawi te tui khamse pe sawi phai phano hatai rok khorang motor ke jagui jagui phano se phai tu tui ma kaisa tongho a tui saro kai doni kami nuno tongho tu tuplai kumi a tong thai ke thano tongho tu kai dor a kami ungo tongho aboni nangla kai dor bono phung ai prom promo subanai doharok sotoni sokrom laika harok pindri khandrak sabai kha bo bini kok sake ha gele hui thangka anana sudrayung sumbai tongo jakomi kai dor se sini tong thai jra haidi sudrayung ni samung rokno nai haidi hawo bo usuk sokomar mungtu bo nai haidi bo susani bai thak jorani soba muthaka bo kala puno subayo olong lano bokso bokso ke sasui payo bo kui rokno horbai sogui payo kesam ungdi te ang se kai dor sabui mandi ang dokharongni bisingo usugo loksa jago o sungsaro ang loksa jago swari rokni subrayung sini bisingo se jakomni kai dor se sini tong thai kra. Thank you, Songlam Baptist Women's Society.